Ituŋa lu Okiŋa, ituŋa lu Oteso, ituŋa lu Katakwi. Ibian Kapelebyong, abu aka ko bau eoŋ. And I said, "What do I do?" So abu eoŋ eworo eŋarenok lu Kotido, LC3s, LC5, district councillors, district speaker, councillors, women. Aso eoŋ eworouni eŋarenok lu Napak kere. I had leadership of Napak. Then eworouni councillors, LC3s, lu Kapelebyong district. We had a meeting ibian o Soroti ane. Ibore ni iyaun ase meeting Soroti, igwaikini ase meeting on Kapelebyong, acipakit isi naŋai nada. I think, inyunyura so kere. Iloto so Napak, acipakit so ijikin. Iloto so Kotido. So we said, aloto atebero ni asa wa ichebere niko nai. Ne lwana tere oni pere kwa kinai. Alemar anyunyuro tere we can discuss. So we looked for a neutral ground because ayaŋa kopane Karamoja lu Napak eŋarenok. Kapelebyong aciŋ aba iriamun emeeting. Di ituŋa apupu nebe kokota akece ituk, sa ituk Kotido. Epo ituŋa kadi bela ibone be. Do ya yauni Karamoja abunere emeeting so aciŋ ane, kokoto sula kosto, ya ituŋa ebela ice tai. Because enyunyura ituŋa. So in that meeting, apotu etem tamata. Because arda aparasia nu Ebaibuli. Sorry, aparasia nu akola Moses. Netaka nationis kere ekotokini eŋarenikine to take a decision. So we realized ebe duc netaka nationis, ituŋa will say, leaders, what is the way forward? So ibian apotu eboikinos, apotu acamanaros ebe one, ekot imudun onyoutu o Karamoja. Do arai imudun anyoun o Karamoja, ekot eŋarenok lu Karamoja to lead the process. Because we realized ebe eŋarenikine lo Karamoja da icesan, enonok, mam etiŋit akiro nu disarmament very, very seriously. And we told them on bisote sone, we also had a rebellion when Museveni took over power in 1986. Aji sapa lopo le otiŋata nyoni, imudun, under UPA. But apotu ipolo kotemasi ebe, lua Bishop Lukon, eŋarenok ice, alimokin lukece ecweru. Kadi ituŋa da luce kere who were in the bush, bidwe, oboŋut ai? Ore. Oboŋut ore, ayut ituŋa, mam oni icep najeuto ituyakirai emoita lom epedoros. So we asked, nara apotu ŋun iŋalai soni, bo, ikiar nikepol nale, ba waru geny, be nonok. Isobo, nara nonok ituŋa lu da be nyamete bore, nyamete target. We told them, but emudu kerika, aro inomete twan le nonok. Are ituŋanan. Yes. So we told them, be the same way Teso was able to fight Kony through a formation of a local force, people together. We told eŋarenok lo Karamoja bon, be esukape eŋarenok lo Karamoja. It is possible to alemar ebenyit akoko through yourselves by leading a solution themselves. Aido apotu acamut eŋarenok lo Karamoja, they need to do more. That's number one. Number two, apotu acamanaros ebe aituk akoko ne ejai Karamoja, erai kwana commercial. Ekokoete Karamoja aituku, mam ayaŋar aipit. Erai akoko arai aituko Magoro, akoko arai aituko Kapelebyong, akoko arai aituko Kungura Moto, da erasia direct osokoni. So we resolved ibian ebe we need to agolo in sokoni. So we are now having a very tough decision. Akoto alimokin ituŋa lu Oteso, ipuput moeso agolo Kapelebyong sokonin kere. We are taking a very painful decision. A painful decision. Agolokin isokonin lu ipu lu Karamoja and some of the neighboring districts. Tetere aituku ekokoi, iloto ja igwapo odumuni ejasai auj. Auj. Because what has been happening yesterday, you must have watched in the news. Aituk ne kokotai, some of the cows which were stolen in Bulambuli, in Itisai Island, were got in Nairobi. Ekoko arai aituku, da iloading aituku aitori Aoja, o checkpoint. Arasia paka Busia, and the cows have gone. People are saying, alomutu kwana ituŋa lu Juba. Alomutu kwana ituŋa lu i Kenyans. Alomutu agwela nyoni, akituk. Some of the cows they have been buying are stolen cows. So we are now saying, and now igwapasa aituko itui, we don't get the cows. Aikasa aituku olufura lo Jinja. Aikasa aituku olufura lo Gulu. Aikasa aituku olufura lo Kampala. And now we cannot get the cows. Imukule da kwana ekokoi, eyaŋarite kwe, mam kone ka kolo, emukule, period sa peria period. Now many people, emukule la aituku, etubi de kokotai. They just take to ai, asoma amuk. So it is difficult. Ase kwana itemokin amu igwaikine ekiwi toma. Around the black. Adau. So you cannot get them be akaiteŋ na Mary. Oŋapi boye. Ara akai, you may find amoko na napite ŋo kape five, lo Kapelebyong. Erai no emukule, Alait eoŋ ekokota akai? Obukon. O Kapelebyong. So we said, let's take a decision to contain, close all the outlets for Karamoja. And as I talk right now, today we destabilized esokoni lo Kanawat, lo Kotido. And akoto eoŋ alimokin isubusin lu Oteso, ijai ijo ne ijai. Do iomite ijo ebe ejaas aituk nu edit ebei Karamoja, imurek. We are starting a very serious operation. Idari ikon ikapun lu emioga, iŋadak, arai lu PDM, iŋadak. Do not take your money to Karamoja. We are now reinforcing a situation, and this is a combined decision by political leaders, by security, us too, and all of us to see how do we contain this. That's one of the resolution we take. The third resolution is that we want to meet traders. Airiamun kede isubusin ebe iŋarakisi so, do not benefit from stolen cows. Because onaceka iworote kwa aituk nu ekokotai ŋun ebe ebale. Ebale, yes. Edit ebei, you just go to a market, aiteŋ ne million, igwelara kwana 500. So we said we must work on that. Number two, we said ebe ekoto apugan na NRM na President Museveni iyatak ajore Kapelebyong, Katakwi, Teso. Akoto alimokin ijo ituŋa lu Oteso, imoditai oni. Iteso, imoditai oni. Because anyoun Acukudu, anyoun Obalaŋa, paka Tisai Island, ediope battalion idari. Konye Abim bere bon kape district ilaborin ibattalions iuni. Napak, ne ejaasi Karamoja lu etumitos imudun lu ipu akere, ibattalions iuni. Kotido, ne ejai ationis ne epol akere, ibattalions edeparete iuni. Honorable, And we have been saying ebe, ekoto apugan, we want Teso, because I have been having a problem bon ebe, eŋarenikine lo ejai Kapelebyong. We don't have enough force. And sometimes when I speak like this, people will say, "Akorikin, but you LC5, you are in NRM. Why are you not solving the problem?" But I'm alone. This problem of security for Teso cannot be handled by Akorikin. Adit eoŋ. And you don't have soldiers in the district. I am just an LC5 chairman. I need, for us as LC5, today I was calling Ochola. Kopana, I called Ochola, and Ochola told me he's meeting me tomorrow. As LC5s, we are going to sit. As LC5, but after LC5s have sat, you need MPs. I always hear people saying, "Oteso ane, ilomo noboro, ijo noboro, a VP Teso, a speaker Teso, a minister Teso." In the cabinet of 84 ministers, Iteso are 11. So that is almost a eighth of that cabinet. They can't even speak in Ateso for 10 minutes. Because that's a good number. Honorable, in last year, it's 1 year down the road that Captain Oware informed, Major Oware informed us, the media, that he's a spokesperson for 3rd Division Infantry, UPDF. He told us that there was an increase in deployment, and so meaning that there were 740 soldiers to be deployed in the border between Abim, and then also that will cover Otuke, Agago, and districts of, including Kapelebyong. And you're telling us here that there is limited, or even there are few soldiers in your place. Who is telling what here? I am giving you comparison. Yes, yes. Let me give you an example. Yes. We don't have enough force. I cannot tell you the number, but I can tell you, for security reasons, I cannot tell you whether they are like 40 or 50, because the enemies might discover. But what I can tell you, the number is not enough. And if you compare the force which is protecting Teso against the aggression of Karamoja, Karamoja is having more force. And the security has told us that, you know, we're in Karamoja because we want to contain the situation in Karamoja. But we're telling them, if the force in Karamoja was effective, then why are Karamojong coming to our place? Meaning, we need our own blocking force. So, and the cry to have additional force in Kapelebyong, in Katakwi, should not just be a cry that Chairman Kapelebyong speaks alone. This is a cry that all leaders in the region should speak up. The other day, when Karamojong attacked Otuke, you remember when Karamojong attacked Otuke? Yes. In the NRM caucus, which took place in Kololo, the government chief whip, Honorable Obua Hamson, who is the MP for Moroto, Ajuri, Ajuri. Bordering Kapelebyong, spoke to the president and told the president, "Your Excellency, we have insecurity in Lango, in Acholi, in Sebei, in Karamoja." He jumped Teso. I called the MPs and told the MPs, "How on earth could you allow Obua to communicate to the president that there is insecurity in Lango, there is insecurity in Acholi, and along the way you forget to make him know that Kapelebyong is having pockets is having massive raids going on. His immediate neighbor. Immediate neighbor. There's a problem in Kapelebyong. There's a problem in Katakwi. Does it mean that our leaders are failing to report? Well, I told them, I told the MPs that you people step up, because I told them that you cannot miss an opportunity when everybody, do you know what has happened right now? The first son, who is the special presidential advisor on the president on security matters, reached Agago. What happened when he reached to Agago? They told him the problem. I think he has already. They have already delivered the cows. The other day, I was watching in the news. The cows, the Acholi people from Agago lost 248 cows to the warriors of GA. And to the shock of the nation, the shock of everybody, Kapelebyong has been crying, we have more than 200 cows unclaimed. We have never got them back. Acholi has already got what? Their cows. Do you know why? They were able to make their case clear. Actually, one of the coordinators of Muhoozi project comes from Kitgum, and also chairman. Now you have told us we have issues of security. I wanted to cross to the honorable councillor Okwir, but I know this question will be the last question that I will ask you. Then I will pick calls at 7:30.